Se avek bokou plezir ki mon akeyir ou pour en lot Nouvel Sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Se lekip One Stone ki sanpyon tournwa knockout pour Lakoup Federasyon. Dan final ozordi, zot bat zot vye rival Real Maldives 8 gol lo 5, ki fer sa lekip One Stone i termin sezon 2021-2022 san okenn defet, e zot vin premye lekip depi ki beach soccer in lanse Sesel pour akonplir en tel fe. Sa konpetisyon pour Lakoup Federasyon ti dernyen lo kalandriye beach soccer pour sa sezon. Nouvo sezon 2022-2023 pou konmanse an Oktob. Donk, nou a dir felisitasyon One Stone, e byensir nou pou annan en reportaz lo sa final, sa pou dan nou Nouvel Sports demen swar. Nou reste touzour avek foutbol menm. Sezon 2022-2023 pou ofisyelman lanse le 16 Oktob 2022, kot Lafederasyon pe dir ki tou lekip i merit konplet formalite lanrezistreman e reste azour avek bann devlopman dan foutbol. Premyerman, nou a fer resorti ki bann tim pou konmans fer zot registration. La i pou ouver la le 25 Zilyet. Tou bann klib, bann tim, zot ti deza anrezistre lo FIFA Connect. Tou bann zwer pou vin pasiv, zot pou tourn pasiv as from le 16 sa mwan. E zot responsabilite pour lo bann klib pour zot refer tou bann zwer vin aktiv. Savedir nou pe al antre dan nouvo registration, transfer, e sa letan i konmanse, i pou arive tou le lannen, tou le lannen ou pou tourn pasiv e ou pou retourn, zot pou bezwen refer tou zot bann zwer vin aktiv. E registration li menm, parey mon'n dir, pou ouver le 25 la, i pou fermen le 10 Oktob. Nou sezon pou repran, nou pou rekonmans nou sezon le 10 Oktob. Rezon ki nou'n al le 10 Oktob, akoz an Septanm, nou ti pou konmans li an Septanm. Be an Septanm, nou annan FIFA, bann FIFA dates kot national team, zot annan match enternasyonal ki zot pe ale. E nou, se dezyenm registration period, li pou ouver an Zanvye 23, e i pou fermen le 22 Fevriye, konmsi pour en an. E nou pe ekspekte ki nou sezon i pou ale ziska le 17 Zilyet 2023, sezon prosen. Me sa fwa si nou vwar atletik, apre dezapwentman pour lekol segonder Anse Royale dan 44yenm edisyon sanpyona enterskoler, zot lantrener pe prezimen ki pou pran omwen 2 an pour zot retourn sa vre lafors ki zot ti ete. Sa lannen, sa lekol in ranport zis en sel lakoup, sa ti dan kategori pour bann fiy anba 16 an. Zot in fer resorti ki se en mank kontinite dan lantrennman ki'n fer zot sorti avek en tel rezilta, e sa i enn parmi plizyer rezon pour pa reisi defann zot tit meyer lekol segonder ki zot ti gannyen an 2019. An 2019, lekol Anse Royale Segonder ti ranport tit meyer lekol pour uityenm fwa konsekitiv, en parkour ki zot lantrener Sir Jerry Rachel ti konmanse an 2012. Depi sa, tou bann lannen ki'n swiv, Anse Royale in kit son mark dan sa sanpyona atletik enterskoler, e menm ki sa sanpyona in absante pour sa dernyen 2 an, 2020 ek 2021, ti'n annan bokou lekspektasyon lo sa lekol Sid Mahé, parey labitid, pour 44yenm edisyon ki ti fer le 18 Zen. Me Anse Royale Segonder ti selman kapab sorti avek zis lakoup fiy anba 16 an, konpare avek senk lakoup ki zot ti ranporte dan dernyen edisyon avan pandemi COVID-19. Pour sa diminisyon dan performans, enn nou lekip ti rankontre Sir Jerry Rachel, ki normalman en ansenyan lasyans, prensipalman spesyalis dan byolozi, pour konnen kwa e akoz ki performans Anse Royale Segonder pa'n parey bann lannen presedan. An realite, i pa'n ariv nanryen an deor mon ekspektasyon. Mon ti ekspekte pou koumsa. Rezon se, premyerman, si ti fer an 2020, nou ti pou, definitivman, nou ti pou gannyen, akoz nou ti ankor o pik, nou ti annan en bon lekip, e sa menm lekip 2019, i ti preski la, 2020. Ler pa'n fer sa de lannen, then i annan en pe de defayans. Defayans pa an term akoz manrmay in ale, an term akoz kontinyasyon training. Ok? kontinyasyon training apre, ou pa pe ganny sa marmay ki ou pe swiv depi dan primer. So, ler mon ganny marmay ki mon pe swiv depi dan primer, mon kapab prepar zot 1 an, 2 an, e mannyer sak sanpyona nou annan en group ki for. Marmay pa neseserman i pe prepar sa lannen li. I kapab 2 an, 3 an avan i pe prepare. Donk ou ganny ou enn, de, trwa cycle training ki sa marmay i kapab improve, progrese, aprann taye, aprann tou bann keksoz. E depi kwa ki'n fer nou annan sa defayans, labitid nou fer en house athletics o nivo lekol, kot nou detekte bann vre talan. Ladan nou pran premye trwa dan sak events, mon pran bann marmay mon train, e dan premye trwa apre ou pick sa enn ki best. Ou konpran? Sa nou fer sa 5 mwan, 6 mwan avan sanpyona. Nou pa'n ganny sans fer sa house competition, in met nou en pe an aryer. E marmay ki nou pe taye apard ki 20 ouswa 15 zot ki ti pe train kontinyelman depi avan, depi dan S1, la zot dan S3, i annan de trwa ki dan S4. Apard ki sa 20, mazorite marmay, i bann ki vin volonterman. Zot anvi taye. So, i pa neseserman ki zot bann marmay ki posed sa abilite atletik pour vin en atlet. Sa enn kategori ki zot in ganny sa lakoup pour bann fiy anba 16 an, sa enn ou ti'n byen prepare, sa 20? 15 marmay ki ti pe train kontinyelman, zot sa. Lekol Anse Royale Segonder ti ranport sa lakoup fiy anba 16 an avek 56 pwen. Annefe, sa lannen zot ti perdi lakoup garson anba 16 an avek Anse Boileau e lakoup fiy ek garson anba 18 an avek lekol La Digue. Toudmenm, lekol Anse Royale i aktiv toudilon lannen, pe antrennen e fer bann konpetisyon atletik. Me napa dout ki aprezan zot pou bezwen pa tarde pour zot vir sa paz. Kekfwa lannen prosenn nou kapab war plis progre, me selman de vre progre pou vin ankor dan 2 an pour mwan. Konpran, akoz en cycle in kase, ou perdi sa crop marmay. Sa bann marmay ki repran, repran, repran. Ou pa kapab pran marmay S4, S5 pour prepare. Marmay S4, S5 i vini bann ki deza annan, bann ki ti deza la, ki ti kapab, ki deza fer li. Me mon pa forse pour mwan load zot akoz at the end of the day, ou pou tant pour negliz bann marmay ki ou pou konnen ou pou gannyen pour de trwa lannen, dan plas ou pou al deryer en marmay ki ou pou ganny li pour zis en lannen apre. Rarman zot kontinyen avek sa disiplin. Sir Jerry Rachel, ki en lantrener nivo 2, i tre fyer lo son akonplisman e demann bann zanfan sa lekol pour pa dekouraze. Son parkour avek Anse Royale Segonder i en rekord istorik dan listwar sa sanpyona atletik enterskoler, kot zot in ranport tit meyer lekol pour wit fwa konsekitiv. En bar ki'n etabli en oter ki reste pour vwar si okenn lezot lekol i kapab desote. Mon stratezi depi avan, sa pandan 9 an, la i pe vin fer 10 an. Annefe, mon annan en regre, mon ti pe met ganny li 10 fwa konsekitiv. Sa COVID in kas koul. Mon ganny wit fwa konsekitiv. E sa, konmsi zot dir, sa bar ki mon'n mete, mon pa arete, mon pa retire, de tout fason mon krwar pa ti annan lekol pour met sa, pour ariv a oter. Mon pran wit fwa, 8 lannen konsekitiv, e nou fer li in style, pa zis ki'n de trwa lakoup. Ou konpran? Nou fer li de trwa lakoup, mon krwar pa ti annan lekol pour ariv a oter. Garanti ou, mwan ankor dan lannen prosenn, i pou much better. Ankor dan 2 an, mon pou retourn ankor menm for. Nou pou retourn ankor menm parey. Sa ve dir, dizon la, lekol Anse Royale Segonder, deza zot in fini konmans regroupe? Depi, annefe, ou konnen, i annan en espes kalite kiltir kot sa lekol ki marmay in tro eksperyans sa win, e sa defet la, in vin en gro dezapwentman pour zot. At the same time, in vin en motivasyon, en lanvi pour zot. Mon pou dir ou en keksoz, zis son Lendi apre sanpyona, mon ganny mwan 35 marmay ki vini, zot anvi pran papye pour donn paran pour zot vin train. La mon annan apepre 41 marmay pe train on top of sa bann ki mon ti deza annan. Anse Royale Segonder, ki ti kalifye avek 41 atlet, in osi souliny lezot defayans pour sa sanpyona an 2022. Lakantite atlet ki ou partisip avek parler, i pa defini si vreman ou pou gannyen ouswa pa pou gannyen. I tou depan ki kantite events ou'n kalifye. Events ki zwe en rol. E pour vin lo la, pour dir ou, nou ti dan defayans osi pour events. Akoz nou ti napa sa sport house, nou ti annan manrmay ki pe vin volonter, i annan plizyer events nou ti napa manrmay ki ti al pour heats. Therefore, nou pa kapab feature dan final. Ti annan enn de events, high jump, shot put, menm 1500 met fi anba 18 an. So, i annan enn de trwa events ki nou napa, ki'n fer nou annan sa defayans. Depi ki sanpyona in terminen an Zen, lekol Anse Royale Segonder in repran zot lantrennman routin an preparasyon pour 45yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler. E zisteman, lantrener Rachel in fer en propozisyon ki petet bann organizater i a kapab konsidere pour evite ki bann talan ki sorti dan bann feeder schools i perdi ler zot al dan segonder. Dan manrmay ki vini sorti dan P6 vin dan S1, parfwa ou war en tim, en lekol i mank li atlet, oswa se akoz fason ki events i ete. Ou kapab krwar dan S1, ou pe ganny manrmay sorti dan bann feeder school. Si ou annan en feeder, ou annan tou sa feeder, parey nou dan nou ka, annan Au Cap, Baie Lazare, Takamaka. Feeder school, e menm parfwa i annan manrmay ki sorti lezot landrwa i vini, Anse Aux Pins and so on. Kan swa i al feeder school. Tou sa lekol manrmay ti pe taye zot. Si anba 12 an, ou annan dan tou sa lekol, ou annan manrmay ki vin fer byen anba 12 an. Sa manrmay pou anvi vin taye li dan segonder. Me malerezman, pa tou ki pou kapab, ou annan, ou ganny zis sis ladan. Sis or wit, akoz ki mannyer i ete la, ou annan anba 14 an, ou annan en manrmay pour 100 met, enn pour 200, enn pour 400, enn long jump, enn high jump, enn shot put, avek relay. Mazorite letan, sa manrmay 100 met, 200 met, 400 met, zot deza form par ou lekip relay. Konpran? Menm pour long jump, ou ganny enn sa bann manrmay ki pe fer sa bann events. So, maksimum ou ganny wit manrmay pour pran. Ou konpran? Be what about lezot ki ou'n pran, ki vini pour train? Zot pa'n taye sa lannen, zot dekouraze. Si ti sanz format, kekfwa S5 nou pa bezwen manrmay S5. Manrmay pou ale demen. Mazorite zot pa pou al kontinyen dan sa soz. Ok? Si ou pran manrmay S1 anba 14 an, ou fer annan de par events, ou fer annan de zot. Nou kapab cater pour plis manrmay anba 14 an, manrmay ki fek vini. Plis lankourazman, plis motivasyon, manrmay i kontan zot kontinyen. Annan menm pa konn ganny problenm ek paran, ou pran zot piti, ou pran tou manrmay, ou pran manrmay Au Cap, manrmay Baie Lazare, ou fer train, apre, ler ariv an dernyen moman, manrmay i al dan lakour, i dir ser pa'n swazir mwan. Ou ganny problenm ek paran. Mon piti in taye dan primer, la ou'n trouv li pa kapab taye, pourtan tou sa letan in train, me pou pran the best. So, i en demotivasyon. Lo kote primer, ou a rapel ki lekol Glacis ti ranport zot premye lakoup dan 12 an dan sa sanpyona, letan zot fini meyer dan kategori pour bann fiy anba 8 an. Dernyen fwa ki lekol Glacis ti ganny en lakoup ti an 2010. Nou zwenn Yuri Bika avek sa enn reportaz. E la nou vwar pour dir sa lakours 80 met pour bann fiy anba, E se Perseverance ki pe al dominen. E nimero 24, non? I ralanti, nimero 24, i bezwen fini an tet dan son plas, wi. Wi. Sikse lekol Glacis Primer 12 an pase ti letan zot ti ranport lakoup fiy anba 14 an. Sa letan ti annan 22 rikord ki ti kase, konpare ek sa lannen ki in napa ditou. Malgre pran bokou letan pour realiz en lot sikse, sa lekol Nor Mahé in sa lannen azout son non lo lalis venker bann kategori kot sanpyona atletik enterskoler ki'n retournen apre labsans 2 an. La Glacis ti fini meyer pour bann fiy anba 8 an avek 33 pwen. Sa lekol i aras lekol Anse Royale Primer sa tit, e zot ansenyan ledikasyon fizik in dir ki zot in fer bokou travay ek determinasyon ki bann manrmay in mete dan lantrennman ki'n fer zot lekol sorti meyer. Devosyon bann zanfan lo zot menm, e bann sipor bann paran ki'n la deryer zot zanfan, ki kantmenm dan vakans zot in donn zot letan, bann paran kantmenm in pran konze zis pour li vin ek son zanfan pour vin fer bann training. Lekol osi sipor ki nou napa en laplenn parey zot pe trouve, ki i pe les nou, nou pou sorti pour nou al lo stad, konmsi lafason ki nou ti a voudre pour nou train bann zanfan. Eski ou ti pe ekspekte apre sa sanpyona zot pou mont ek sa lakoup pour fiy? Non, mon pa ti ekspekte lakoup, me selman mon ti ekspekte kanmenm en meday lor avek nou fiy anba 8 an, ti fer 60 met akoz i ti fer byen dan heat, mon ti ekspekte at least en meday lor, me selman zot in prouv mwan plis ki sa, zot in fer pli mye ki mon kontan pour zot. Bann zanfan sa lekol ki'n ranport meday in dir ki sa sanpyona le 18 Zen ti en bon leksperyans pour zot e ki zot fyer. I ti'n fer nou fer en pe legzersis. Apre ti fer nou, letan nou fer relay, letan nou fer bann lot marmay fer parey nou abitye fer. Mon ti tay vit, mon ti fyer, mon ganny en meday bronz. Kan i praktis nou, apre fer nou fer legzersis, apre nou fer 60 met. Lo son kote, direktris, Madanm Reine Bistoquet, i dir ki fodre lekol Glacis i releve dan atletik e ki fodre ki zot ganny en bon landrwa apropriye pour zot fer zot lantrennman, ki zot ti kapab fer pli meyer rezilta. Nou ti vreman happy, vreman happy. E si zot get le 18, kot nou ti pe sote, nou ti pe kriye, akoz nou'n vin o bout ganny en pe meday e nou'n vin o bout ganny lakoup. E pour sa, mon remersi tou dimoun, tou dimoun, enkli nou bann paran, nou bann sponsors, ki'n kapab fer sa en sikse pour nou. Dir mwan, ki sa i reprezante pour lekol Glacis an zeneral? Anyway, pour nou, i en gran achievement, akoz en pe letan nou pa trouv lekol Glacis lo kot spor ti konsernen, anmenn lakoup, anmenn meday, me la nou'n kapab fer li. E pour nou, i en gran achievement nou. Sa, mon konnen i pe kontinyen train. I pe kontinyen train son bann marmay. E nou annan en lans kot i kapab anmenn marmay pour lendirans. Me nou dezavantaz se nou napa en laplenn. Nou napa en laplenn. E parey ou pou trouve kot marmay pe train lo beton, i vin en dezavantaz pour nou. Nou annan en laplenn dan distrik, me i en pe lwen, anyway, by the time nou marse, nou ariv laba, letan in fini. So, nou pou kontinyen ek sa pti git ki nou annan, e detanzantan, letan nou ganny sponsor pour fer li. Dan prosen sanpyona an 2023, i swe lekol Glacis Primer pour al defann zot tit e si posib ranport lezot kategori ki zot pa'n gannyen sa lannen. La sirman bann lezot lekol pou bezwen met an tet ki Glacis i pran lafors e vin tap tou pour fini parmi bann meyer. Avek en zoli lekar. Gran lekar, Jefferson, en? Dan basketball, nou vwar rezilta de match zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi. Dabor, dan match dezyenm divizyon, Cascade Bullets in bat Mont Fleuri Ballers 71 lo 52, tandis ki PLS Hawks, li, pe bat Beau Vallon Heat 54 lo 44. Sa dan match zonm premye divizyon ki pe zwe an se moman. Toudmenm, sa match pankor fini, i dan trwazyenm kar. Aksyon basketball i kontinyen demen avek ankor trwa match. Dabor 2 zer pou annan match zonm dezyenm divizyon ant Saint Louis Saints ek Anse Etoile. I pou swiv 3 zer 45 avek match zonm premye divizyon ant Baya ek Mont Fleuri Dogs. Apre 5 er edmi pou annan lot match zonm premye divizyon kot la Drifters pou rankontre MBU Rockers. Tou sa bann match pou zwe Victoria Gym. E lo kote Lev Pwa, sa lasosyasyon pou fer zot miting zeneral anyel demen. Miting pou fer apartir 10 er bomaten kot Ex Sports Training Center, Stad Popiler. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.